Bismillahirrahmanirrahim. Haujikan election campaign tawbagi mingda amasung magi aningba apamba maichak fongdok na bahot na bada social media yamna lanba mawong amada sizinari. Masi Manipur khakkinati global ni America fawba hairiba isu asi mayoknari. Afafata nainafam thoi amasung madu haifam sa thoi masi iman gi dabi ni adubu maduna karigumba tayonaba nakal amada laklagadi laibak thibani asoiba adu soiriba mi aduda haibagi pangal leite aduba Facebook ta chei thangi aranba adu laliba mafam aduda bahap tahanbagi wakal su tawde adubu media da puthok tuna ulli megi izzat ngakpa farzni aduba punamakna maduba manghan na bahonari private life ki aranawi sing mimang da uthokli matai manawgi yumban punsiga mari leinaba arun athup sing kari chari kari setli handuna thinari amaga kariyamnari amaga noknari amaga hunnari amaga sithanari masina jati gi apunmagi izzat pusu lekha tahale samna hairabada makhoi muflisni Allah gi Rasul sallallahu alaihi wasallam na sahabi sing da hangi nakhoi khangbra muflis haiba asi kanano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gi wahangi paukhum makhoi na sumna pi muflis haibadi paisa leijadaba amasung lanthum leijadaba misak adun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namaka paukhum pi natte innal muflis min ummati may ya'ti yawm al-qiyamah bi salatin wa siyamin wa zakatin Thangai senamak aigi ummat ki lairaba misakti hayeng kiyamat ki nimitta namazu puduna laklaba rozasu puduna laklaba zakatsu puduna laklaba haibadi ibadat ke sawab mayama puduna laklaba adubu kada shatama hada kana gumbada akamba wahi sing nganglam bagi damak chairam thanglam bagi damak wa qazafa hada kana gumbu badnam tawrambagi damak maral thangjillambagi damak wa akala mala hada kana gumbagi maral mathum aran mamawongda charam thaklambagi damak wa safaka dama hada kana gumbu hatlambagi damak wa daraba hada kana gumbu furam chairambagi damak mahaki neki sing hak toliba misaktu da pithokraba Magni henjiliba miyoi singda sumpi khibana mahaki neki punamak loikraba aduga hak toliba mi adugi guna sing mahak onda pisal laklaba madugi maramdagi turi hafin nar jahannam da lang takraba misak aduni muflis maduni lairaba misak maduni tolaba misak maduni mang taklaba misak maramasina ichinaw sing Airiba fitna sing sidagi koi lapna leiba tai Allah tabarak taala na aran ba thabuk sing sidagi koi bukan biba oisin